דער רבונו של עולם זאגט פאר משה רבינו, והמטה אשר נהפך לנחש תיקח בידך. דו וואס דארף שטיין אשר נהפך לנחש? והמטה תיקח בידך, והמטה אשר נהפך לנחש תיקח, וואס טייטש אשר נהפך לנחש? איי זאגט די מהרשם, די גמרא זאגט אין בבא בתרא טז, אז דער רבונו של עולם זאגט צו איוב, אילה זו רחמה צר, די אילה קען נישט האבן קיין קינדער, רחמה צר, בשביל שכורעת ללדת זועקת וחבלו, זי שרייט, זי שרייט, זי שרייט רחמים, ואני מזמין לה, זאגט דער אייבערשטער איך בין אים מזמין וואס? א דרקון א שלאנג, ער גיט איר א בייס, און פון דעם ווערט די לידה, ווען נישט דעם שלאנג שטארבט זי. זאגט ער אזוי, דער אילה שרייט צום אייבערשטן, רשי זאגט עס כאיל תרגל אפיקי מים, זאגט רשי אז דאס מיינט אז זי שרייט פון די חבלי חבלי, און שפעטער קומט א נחש זאגט זי, אוי נישט נאר מ'האט מיר נישט געענטפערט, מ'האט נאך צוגעלייגט א צרה דא, נאך געקומען א נחש אויכעט, נאך צוגעקומען א נחש אויכעט, נישט נאר האט מען נישט געענטפערט נאר א נחש נאך אויכעט. אבער ס'איז די אמת אז דער נחש איז געקומען אפהאקן די יסורים, אפשטעלן די יסורים, אויף דעם איז געקומען דער נחש. דער נחש איז געקומען נאר אפצושטעלן, זאגט ער, דאס איז דער טייטש, דער אייבערשטער זאגט והמטה אשר נהפך לנחש תקח בידך, משה רבינו האט דאך געפרעגט למה הרעותה, עס איז געווארן שווערער, זאגט ער, עס איז א נחש, די שוועריקייט מיט דאס, דאס גייט מזרז זיין, מען גייט שוין ארויס פון מצרים, ווייל גלייך נאכדעם האט זיך אויפגעשטעלט די שעבוד, גלייך האט זיך, והמטה אשר נהפך לנחש, אז זאלסט וויסן שטענדיג זעט דיר אויס א נחש, תקח בידך, זאלסט וויסן דאס זעט דיר אויס פונקט ווי ביי דעם נחש, הא? דער נחש זעט דאך אויס די אילה אה נישט נאר נישט געהאלפן געווארן נאר האט נאך געביסן אויכעט. און למעשה איז ער דער וואס ראטעוועט.